Nkoroku Kennedy Moturi, principal ya Nyachururu PAG Senior School, na ndi nabongo te nyasaye mbiamo kiagera twikire mwaka uyu. Bono iga tubwate meeting ya form 4 candidates bo tubwate this year we have close to 160 bali bandi batakorete buya bagocha no turaike around that number. Iko inere meeting tubwate today also ntutagete gotebia no na abaibuli abandi batarareta abana bali bataracha bache skuru because twachakire chi program cyo mwaka aba bari bataracha batara join form 4 na ndi bali ba grade 10 today up to this morning we have received 71 abana ba so grade 10 lakini still ntubwate more space tubonete kubabeka igo abaibuli nabo bagwenete gocha kera ntwatebi ne president abana tigabache bali babwate challenges buna ntunko bakomodate sure kiagera we receive even payments in kind igo nabo bagocha elinde togenderere otherwise so far nabo togenderete kugokera nga skuru mbuya genderete kiagera every year nabo tokomenta the number of students and bako excel bako ende university naona butawat this year 76 bado tunashukuru Mungu na ndio mwaka onde we are aiming to take even more close to 100 or more. Abaibuli tigabatubwatie ntwe as a school we are ready gukora gasi timu yembwate gaiga ya board na PA and the stakeholders mbali ready to support ikiagera batageta masomo aya amente even zaidi kiagera Nyachururu kuru yagachagete from 2021 turate precisely kana abana bachiete university barenge 40 41 49 bono twaikire 76 igo turujingo na komenta tuli bato support na ndi bakana rende fees bali batabwati batoletere bintu bitokogani buna chindagera no ne chibao yesterday na receive mpaka matofori twayarike fees twagendera gusomya Geoffrey Gisembando igwabere injina mbu abaiboli bali ubwata abana asisukuru yetu ya Nyachururu na minda sense yo management ya school ero mukutano tobwate nejeri ni goro tokwana abana bali form 4 ngana kitoko bwaterana egera bachikokora buya bwabuna na twakora mwakoli kibagire tiangiri bagire so wakiru mwanmu wanenga mbiamono twabete kubwaterana ntuna abaiboli be surrounding na management school ikuru ya rengenke bono ya tirire okobayo bura yubia ubura se school bono angindi chinga kichiko tebia abaiboli bali babwata abana asinka babarete Nyachururu ni skuru yendete bakorabia ni skuru buraibwa eburubia tutabwati mezo zende kubwaterana segencho yokinia amasomo y'abana raiga segencho skuru yakorabia nkelinga kubwaterana korukuya kuruko asaba iboli na asaba alimu na somwarimu manene mono na baba abaiboli bali challenge dia so wakani fees mwarimu ngwanchirari bareta chindagira bareta chinko bareta ibintu bitokoroka bitari kibesa lakini biko support ya school kubwaterana materials chiya mwarimu manengo anchiranari yarunga kiengororo abana bako no side kwa sense mu fees basangiri bagaligia yo ikaransa na gusoma na kwibangira se matemo mukutano buno yongo konyori yangu kone tora abaiboli wamanya no mbali bataraka na kibesa bamanye balance babwate walia maybe abana bako gendanka baro abana baro rosangisa zingine bawate abanga barware ke bagendanka singinjo ya yo tanara ko bere boarding okoba form 4 bon spin tu maiga obakuba ase boarding sonko bayere satore ba manyanga kibago dirna abana aguna kibakora abana counseling abana kibaikira form 4 abana usangi bano ni stage ya adolescence ko basumbua lakini ka tu akoni na baibuli aba nkumanya balinga na kibako handle abana basuta yaba raisi asaba alimu kutwara abana kwa spaces Eritaria na Nkoroku Lucy Bonarere ncheno mwalimu biskuru ya Nyachururu secondary ngosomia Kiswahili na CRE na ndete abana ba boarding nche buno mwalimu ngoteba asa mukutana abaibori bacha rero mbuya geko era mbuya gushirikiana na abaibori erinde skuru yetegendere ko gusika motu na batoretera abana abange geko era skuru yetetari day school yoka bado ne bwate na boarding skuru yakinire sana koru 2020 gotira yakinire sana hata matokeo yamekuwa bora zaidi hata mwaka jana walifanya vizuri na tukaweza kuchukua wanafunzi 75 chuo kikuu.